Ачгара ду аиашахаҵаратә чгарақәа рахьтә зегь реиҳа акыраамҭа ицо иҟоу ҳәа акакәны иԥхьаӡоуп. Ақьырсиан динхаҵара мҩаԥызго зегьы амшаԥныҳәа ааира 50 мшы шагу ачгара ду иҵалоит. Рыцхәла иара есышықәса аҽаԥсахуеит, сынтәа ақьырсиан динхаҵаҩцәа чгалоит хәажәкыра 3 инаркны амшаԥы 19-нӡа. 20 рзы амшаԥныҳәоуп. Анцәа дхазҵо ачгара ду адоуҳатә ааԥынра ҳәа азырҳәоит, избанзар, ааԥынразы адунеи аԥсабара зегьы аҽшеиҭанакуа, ишҿыцхо еиԥш, Анцәа дхазҵогьы адоуҳатә ҽеиҭакра рҽазыҟарҵоит. Аамҭа ачгара ҳныҵала иахьа инаркны, иахьа инаркны мшаԥынӡа 20, мшаԥы амз аҟынӡа, иара шәазхәыц, амшаԥы. Аԥсуа амз ус ахьӡ ахоуми? Амш иаԥу, амш иаԥаз, амш иаԥу аԥшьа ҩра, ашьа. Иара ашьа икеиҭәаз иҳақәиҭу Христос, ԥсра зқәым аҽалархәра, ишәыдышәкыл сара сшьа, ишәыдышәкыл сжьы, абри аҽалархәра ауахәама аҟны. Дарбанзаалак Анцәа дхазҵо ауаҩы идыруазароуп ачгара афатә-ажәтә мап рыцәкра адагьы агәнаҳарақәа рыҟаҵара шахәҭам, ишиашам, уи мап шацәктәу. Уажәа цқьазароуп, уус цқьазароуп, ухәыцрақәа цқьазароуп. Ақьырсианцәа зегьы Анцәа игылара рҽазырхиауа уи доуҳала рҽазыҟарҵоит, рыҽдрыцқьоит, рыҽдырӷәӷәоит, уи ахь дара мҩанызго ачгара ду ауп. Абарҭ амшқәа раан дарбанзаалак ақьырсиан уаҩ ицәгьа-мыцәгьақәа ркаԥсара иҽазишәоит, иламыс ирыцқьоит, аус цқьақәа рымҩаԥгара дашьҭалоит. Аха уи аҽалархәра иаҭахуп аҽынкылара, иаҭахуп азхәыцра, иаҭахуп абри ҳазшаз ҳаимшеи ԥсра зқәым, аха иҳаиҭеит аԥҟара анагӡара. Аԥҟара анагӡара абри аамҭа иҳамоу иахьа инаркны мшаԥы агәырӷьара дуӡӡа ҳбаанӡа аҽынкылара аҭахуп. Ахаҵа, аԥҳәыс, ахәҷы, аду, аиҳабы, аиҵбы, зегьы, ҳазегьы ҳаицгәырӷьо ҳаԥылар ҳҭахыми мшаԥы? Уи мшаԥы ашьҭахь иҟоуп ԥсра зқәым аус, аԥсрала аԥсраба иааиуеит, адамра аҭақәазгьы аԥсҭазаара риҭоит. Аԥсҭазаара ԥсра зқәым, аха иҟоуп алда, иҟоуп аҩада. Алда агәаҟра, аҩада агәырӷьара. Абри ҳарҭ аԥсуаа иҳамҳәои, абри иисыз, ҳнеины ҳаниацәажәо, уахь иҟоу алхымзааит, уахь ҳанеи ҳаиқәшәааит. Абри ажәа шәазхәыц, уахь иҟоу уалхымзааит, жәҩангәашәхьара иауааит, ажәҩан агәашә аато, иаамтәо. Даараӡа иаҭахуп азхәыцра. Ақьырсианра ныҟәызго рзы ачгара ду аҵакы ӷәӷәа амоуп, уи цонаҵы дара ауахәамаҿы амаҵзурақәа ирҭаауеит, ацәашьқәа ықәдыргылоит, Анцәа иҳәоит. Уи инаҷыданы, ачгачыс ада акгьы рфаӡом. Ҷыдала ачгара иҵоу рзы иҟауҵаша афатә рацәоуп, излухшагьы маҷым, аха иҟоуп зынӡа зыфара ҟамло, урҭ иреиуоуп ахшлыхи акәаци. Ауҭра аҭыха анаҩсан, иарбан шәырхкзаалакгьы иуфар ауеит. Убасгьы иалкаауп амшқәа аԥсыӡ уфар аналшо. Ачгара ду амчыбжьқәа быжьба рыла ихшоуп, зегь реиҳа иуадаҩу ҳәа иалкаау раԥхьатәи аҵыхәтәантәи роуп. Аԥҟарақәа ииашаны иныҟәызгаз уи аҩада жәҩангәашәхьара, иныҟәзымгаз агәаҟра. Абри агәаҟра ҟалоит аҽнынкылара иахҟьаны. Гәнаҳарас иҟоу зегьы абри аҽнынкылара иахымҟьои? Абри аҽнынкылара абри иаҭахуп, аха раԥхьагьы иҟан аԥсуа жәлар абри иара Христос бзиа дшибоз, ахьӡ ҳхуп ҳарҭ аԥсуаа, Христос бзиа дызбоз аԥсуа жәлар. Абри дара рҵасқәеи ажәытә ҵасқәа ҳазшаз иҳаиҭази, абри Христос иара ҳазшаз жәҩан иҟоу ҳаб иаҳаирбази аҵасқәа еиқәшәоит, иара иҳаиҭаз аԥҟарақәа нагӡатәыми? Ақьырсианра ныҟәызго аԥсуаа амшаԥныҳәа ауха ауахәамақәа рҟны имҩаԥысуа Анцәа имҵаныҳәара иалахәуп шарԥазынӡа. Амшаԥныҳәа аҽны ачгара иҵаз ичгачысым агьама рбоит, уи ашьҭахь амшаԥы кәтаӷь еимырдоит. Нала Чхьынџьериаԥҳа, Инал Ӷәынџьиа, Аԥсуа телехәаԥшра.